UNPAZ, kona-ba rejimentu ne'ebé ministériu rasik hasai mai, ne'e hanesan miskomunikasaun uitoan ne'ebé la'o tiha iha kuaze loron hira nia laran, ne'ebé ohin ami konvida mai ne'e tanba ami esforsu duni, ami na'in hira ko'alia ho tiha ministru Ensinu Superiór ohin dadeer-saan ne'e, ne'ebé ami iha tiha entende malu di'ak ona, komunikasaun ne'ebé sala iha tempu liubá ne'e, ami komprende malu ona, tanba ne'e maka hakarak konvida na'in hira mai, atu hasai fila fali entendimentu ne'e saida ami ho entre ho ministru rasik. Ne'ebé ha'u hanoin magnífiku reitór rasik mak sei ko'alia detail kona-ba ne'e. Maibé hatete ba na'in hira katak ne'e miscommunication ne'e, komunikasaun, miskomunikasaun mak la hanesan, maibé ninia sustánsia ne'e loloos hanesan ne'e. Grasa de Deus, ohin dadeer-saan 8 horas, Prezidente Konsellu Administrasaun Fundasaun Meian Metin, ha'u rasik na kualidade hanesan reitór, halo ona enkontru ho señór ministru, no apara ona buat balun husi rezolusaun ne'e. Señór ministru halo esplikasaun katak kursu ne'ebé mak iha ona kontinua la'o, no kursu ne'ebé maka fó ona koñesimentu ba ministériu, no agora halo hela estudus viabilidade kontinua la'o. Ba programa doutoramentu iha Universidade da Paz, maka ministru husu katak uza opsaun B. Depois prepara kondisoens hotu para husu fali reavaliasaun ba segunda vez, para bele hetan lisensa operasionál ba kursu doutoramentu iha Universidade da Paz. Ha'u hanoin ida-ne'e, Universidade da Paz simu deklarasaun señór ministru nian, liuhusi reuniaun entre Prezidente Konsellu Administrasaun Fundasaun Meian Metin ho Universidade da Paz, ne'ebé reprezenta husi reitór, ohin entende malu di'ak ona, hanesan ohin señór prezidente hatete katak buat ne'e akontese tanba de'it iha miscommunication. Wainhira Exelénsia señór ministru lori rezolusaun ba iha Konsellu Ministru, podia dahuluk halo lai reuniaun Konsellu Reitores, depois de rona tiha Konsellu Reitores sira mak foin formula rezolusaun. Mas prontu, buat hotu-hotu liu ona, husi deklarasaun sira ne'ebé maka la'o durante ne'e, konferénsia da imprensa ne'ebé mak iha, fó hanoin ba malu katak ba Timor atu dezenvolve kualidade iha ensinu superiór, labele ministériu mesak, maibé tenke ho ninia parseiru estratéjiku sira maka ensinu superiór privadu. Ne'ebé ohin entende malu ona, hetan ona desizaun katak kursu sira ne'ebé maka durante ne'e iha kontinua la'o, maibé iha rezolusaun ne'e abertura ba kursu foun ne'ebé maka labele iha tan. Maibé sira ne'ebé mak eziste ona kontinua la'o. No sira ne'ebé mak iha fó ona koñesimentu ba Ministériu Ensinu Superiór, no iha faze halo estudus viabilidade, ne'e mós kontinua la'o. Tanba ne'e UNPAZ simu, tanba ministru promete ona katak kursu sira-ne'e sei nafatin la'o. Ho nune'e maka Universidade da Paz agradese. Kona-ba opsaun B ba programa doutoramentu, maka ohin diskusaun ho Ministériu Ensinu Superiór, liuliu señór ministru, estudante doutoramentu sira katak prosesu aprendizajen bele la'o nafatin iha Universidade da Paz. Maibé kontinua servisu hamutuk ho universidade sira iha rai-liur. Liuliu ba siénsia de direitu tenke servisu hamutuk ho Universidade Udayana iha Bali, no kursu doutoramentu administrasaun públika tenke servisu hamutuk ho Universidade Undana iha Kupang. Entaun, sira-ne'e maka estudante sira katak sei kontinua sira-nia estudu ba finaliza sira-nia proposta disertasi no disertasi iha universidade rua ne'e. No durante prosesu aprendizajen iha Universidade da Paz, profesór sira tenke mai husi universidade rua ne'e, tenke hetan koñesimentu husi sira-nia reitór, no Universidade da Paz tenke fó koñesimentu ba Ministériu Ensinu Superiór. Ida-ne'e mak opsaun segundu ba programa doutoramentu rua iha Universidade da Paz. Enkuantu Universidade da Paz mós fó ona graduasaun ba estudante rihun ba rihun husi background oioin, ne'ebé kompete ona iha knaar importante sira iha setór públiku, privadu, no mós sosiedade sivíl, inklui militár.